Ассаламу алейкум, достар, сізден мен Аскизит. Бүгін біздер гитатуд памес пе, соны гитасанандерске айналдырдым, соны қостым, ішінде модтар, неше түрлі машиналар, персонаждар, я? Енді соны Android 12-ге айналады, басқа телефондағы көрініз де бірақ. Android 13-14-ке, онда шығылатса, болғаны, шықпаса, болмағаны. Раньше АПК этого нам установить. Инде бар. Обновить этим. Инде бар, да? Просто обновить этим. Инде. Нестимыз. Курсимыз. Достар, мне сосын открыть деп басастыр. Сосын сіздерді разрешить запретить деген ба сол болады. Сосын развешитті басып, істесеңізде болады, сосын мынандай шығады. Міне. Кірсін. Офлайн дегенде баспаңыздар. Офлайнды басауға болмайды, аппесе. Қап-қараңғы болып кетеді. Үстін басып, Com.com кітаса. Енді Rockstar Games кітаса. Копировать етіп, міне, нақты, внутренне память. Android Data. И, міне. Не вытруган. Не вытруган. Уструган. Неге апарамыз. Не вытруганды басамыз. Сон басамыз. Не вытру. И енді заменит. Енді толғанын күтестер. Е? 100% ғыл толғанын күтестер. Енді қаз көрсеміз толған сон. Достар, мені шықты қаз сіздерге көрсетемін. Әрбеті басасыздар. Қазыр. Қазды. Міне, com.rockstargames кітаса. Міне, кіресіздер. Міне, осы. Енді ойынға ораламыз, достар. Достар, мене логотипі, мене осында болады. Менің YouTube каналымдағы логотип қой. Соң қойып қойдым. Офлайн, мене, начать игру, загрузить игру, BMX. Енді тұлғанын күтеміз. Астындағы, мене, ақтар жүру керек. Өзіңіз оны бересіздер. Ішінде неше түрлі персонаж қостым. Қаз персонажды көрсетемін сіздерге. Міне, YouTube Аскизит геймер деп тұрған жоқ па? Соны несін басасыздар? Қатты түсіресіздер жерге қарай. Сосын анамағын білесіздер. Енді скинді көрсетейін. Міне, Z-Root-та мынандай македе. Капитан Америка, сосын Андреде, Месси бар. Налар, оригинал. Имметке, Месси тағыда, такси драйвер, Роналдо, Джонита деген қалған барлығы сондай. Нико Белик бар. Нико Бели. Неше түрлі нелер бар. Сосын, не қостым. Полиция бар емес пе? Полиция мақта, полиция. Адам өлтіруге болмайды. Полиция. Қақтасың полиция. Осында дейді таппай қаласың полицияны ше. Емай. Қақтат. Қаяқта. Әміне, достар. Міне, полицияда қостым. Міне, достар, полиция. Полиция. Осы. А, бұрынғы осы ол. Мотосикл бұрынғысы. Енді, достар, давайте. Машиналарды істеңіздер, ана, іздейсіздер. Мен аналам. Сөйтіп, каналға тіркеліп, лайк басыңызды, комментарий жазыңызды. Үнкетпін ғой айтуды. Енді, осы, кітап ойнайтын адамдарға ма жіберіңіздер.
менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазсын. Сөйтіп, барлығына... айтпақшы, бүгін тағы не салам? Спайдермен ба емес па? Марвел? Соларды салдым ішінде. Бұйырса, жібере боламын, телеграм канал описанияда болады. Сілтемесін қалдырып кетем, достар. Сілтемесін қалдырып кетем. Давайте, достар.